Madya, makanood kaiba si Ma'am Lalaine. Handa na ba kamo sa babasahang tangon yan? Kung handa na kamo, madya, tamabasa na kita. Basahon ang mga tataramon. Batag, batag, banig, banig, baybayon, baybayon, bituon, bituon, bukayo, bukayo, basa, basa, baybay, baybay, baso, baso, bintana, bintana, bugkus, bugkus. Ika naman daw, ulitin mo ang mga tataramon. Basahon ang mga tataramon. Bagas, bagas, bantog, bantog, bantay, bantay, bisita, bisita, bukid, bukid. Ika naman daw, basahon ang mga tataramon. Basahon ang mga parirala. Ibos sa nigo, sa bintana, batag sa basket, mabituon na banggi. Ika naman daw, basahon ang mga parirala. Basahon ang mga pangungusap. An ibos nasa nigo. An bauo nasa banig. May batag si Bino sa sako. Nakikikig ang ikos sa bintana. Ika naman daw, basahon ang mga pangungusap. An batag. May batag sa basket. Binakal ni Binoy ang batag na nasa basket. Kinakan kan ukay ang batag na nasa basket sa itaas kan bintana. Tinuka man kan manok ang batag na nasa basket. Nabasog ang ukay asin manok. Sa kabasugan kan ukay, maugma na nagkanta siya sa banig. Ang manok sa may bintana nagpapakpak sa magayon na kanta kan amigo na ukay. Higusan tang pagbasa para kita makanood. Salamat sa pagdala ng sing pagdangog. Paaram!